päris entusiastlevisioon. Minä olen Illar Kohvina Volt ja praegu ma olen siin Tori kalmistu tahvli juures. Aga tegelikult ma tahaks hoopis tutvustada teile Tori põrgut. Täna on 21. jaanuar aastal 2018 ja on selline mõnus talvine ilm. Ja lähmegi vaatama Tori põrgut. Et kõigepealt lähme külastame siin seda kiviskuradit, mis siin valva poolega Tori põrgut siin ees. Nii et selline. Ja siin kivikuradi juures me oleme ka salvestanud Tiitse Eikiga laulu Suvikuum. Istusime siin juures. Nii, siin on jõgi on näha, et on jääs ja siis üle jõe on näha Tori vallamaja. Noh, nüüd ta on ta lihtsalt sotsiaaltöötajus, see on, et nüüd ta enam päris selline vallamaja ei ole. Aga siit läheme edasi siis alla natukene siia Tori põrgusse. Nüüd viib alla kenasti selline trepp, et treppi mööda saab alla minna. Et teeme selle väikese jalutuskäigu siin siis ära, et ja siin on sellised pae seinade sõnaga, et kus on külastajad on graveerinud isegi oma nimesid siia sisse. Nii, ja siis teeme praegust, lähme siit tiiru vaatame siia varis Tori põrgaukuna. Nii, Tori põrgauk siis näed välja selline. Et siin natsukest liivavärki on siin olemas. Noh, kahjuks on niimoodi, et osad inimesed käivad oma hädasid siia tegemas. Vaberid on näha, aga muidu on sükkene, aga siin eriti nagu olla julge, et kes teab, millal siit midagi võib kaela pudeneda või midagi. Nii, aga lähme siis põrgust, teeme korra tiiruga siia jõe kaldal ära, et Tori põrgu kaldad on sellised kõrged. Nii, siit saab minna ilusti siia jõe, et noh, suvisel ajal on vaatepilt hoopis teine, on kõik ilusti kupud ja vesi roosi teitsevad ja teganes. Nii, ja siis siin eemalt on paista, kus kalamehed püüavad kalad natukene pilti lähemale. Nii. Nii, ja siis vaatame siin veel seda kallast. No, siin see sild, täna on ilus silm ka, kus väike särab kenasti. Ja selline ilus mõnus talve ilm. Ja siin on, vaatame seda teist seda põrgu koobast nii öelda. Ja siin teise põrgu koobast me filmisime Eiki Ainsaluga laulus Suvi kuum, et siin tegime natukene tantsuliigutusi ja siis et olime nii, et siin on siis selline auk. Et selline näeb siis kaunis Tori põrgu välja, mida paljud turistid külastavad. Ei noh, põhiliselt muidugi suveperioodil, aga eks ka talvel käiakse siin, nii et see tõist. Ja nagu te näete, et igale poole on graveeritud seitesse nimesid. Nii et tundub, et kõik, kes siin käinud on, et kõik on oma nimed poe seinasse graveerinud. Nii et ja isegi teised pooli jõge on kalamehed kala püüdmas, nii et nagu te näete, et no mina ei tea, mina ei julgaks veel praegustel eriti iga jää pole minna sellepärast, et külmakraad on nüüd öösi üle 20 ringis olnud, et võibolla üle 10 on midagi olnud, et kas tasuks riskima minna, aga noh, leidub sellised fanatte või sellised kalamehi, keda hirmutas kalapaabrast ja eluga riskimine küll, et võib läbi jää kukkuda midagi taolist, et nemad ikka püüavad kogu aeg. Nii et ega siis midagi, oleme tiiru teinud siin Tori põrgul ära ja siis lähme siis kiiresti nii tuuast mööda treppi üles ja siis oleme siis käinud selle
kuulsa Tori põrgu läbi, nii et Torit tuntakse eelkõige põrgu poolest ja selle kuradi poolest, mida ei pea hobuse kasvandus ka loomulikult. Aga võib-olla hobuseid vaatama teine kord. Nii et lõpetame praeguse ringkäigu siin kivist kuradi juures ära. Nii et näed, väike paistab ja kivist kurat hakkab sulama, nagu silmad on märjad, aga et kivist kurat nutab millegi pärast. Nii et olge teritud entusiast televisiooni vaatajad. Mina olen Illar Kohv Viinavalt, aga praegus ma olen Tori põrgus ja kuradi juures lõpetan seda ringvaadet. Kõike head teile, tšau!